Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Uga beritandu kam kekelengen ni Tuhan? Tek kami, kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat dingen mejuah-juah. Ope denga kita megiken kerna Kata Dibata si jadi renungen minggu enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Bapa i bas wari enda, i ja kekelengenndu si tetap nemani kami, teptep wari, wari si dalani kami. Bapa, ate kami ndekehken kerna katandu, Tuhan ajari kami, bereken gegeh kengasupen man kami, gelah ngasup kami ngaloken kerna katandu, ngasup kami ngantusisa, terlebih-lebih ndalankenca i bas kegeluhen kami. Reh kami ertoto, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi renungenta i bas minggu enda, ibuat i bas Roma 14 ayat 13 seh ayat 23, bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Ola bahan kitik ukur temanndu si sada kiniteken. Dage ola nai kita sisalah-salahen pekepar, tapi tetapkenlah i bas ukurndu, maka ola ibahanndu guling ntah kitik ukur teman-temanndu si sada kiniteken. Sue ras si iajarken Tuhan Yesus, kueteh dingen tek aku maka labo lit pangan si biak man pantangenken. Tapi adi lit kalak erpengakap maka lit deba-deba pangan si man pantangenken, ipantangkennalah e. Adi menek ate senina-seninandu ibahanndu erkiteken panganndu, perbahanenndu e lanai erpalasken kekelengen. Ola pelepas kai si ipanndu meneken temanndu si sada kiniteken. Ingetlah maka Kristus enggo mate guna ia. Ola pelepas kai si iakapndu mehuli e icap kalak la mehuli. Tapi i bas Kinirajan Dibata, aturen kerna pangan ras inemen labo penting. Si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate ras keriahen si ibereken Kesah Si Badia. Kalak si bage perbahanenna selaku si erdahin Kristus, ngena ate Dibata dingen iergaken manusia pe ia. E maka sidaramilah kai si erbahanca maka kalak tetap nggeluh alu dame, bage pe si peteguhi kinitekenta pekepar. Janah ola erkiteken pangan icedakenndu pendahin Dibata. Kerina pangan banci ipan, tapi salah me kam adi erkiteken kai si ipanndu e kalak si deban guling. Ulinlah kam man daging ntah minem anggur ntah ngelakoken kai si debanna adi e erbahanca temanndu si sada kiniteken monggar. Adi tek kam maka kerina pangan banci ipan, lakokenlah e guna dirindu jine i lebe-lebe Dibata. Ketuahen kalak si pusuh peratenna la nalahken ia i bas ia ndalanken kai si iakapna mehuli. Tapi kalak si sangsi enggo ersalah iakapna bana adi ipanna, sebab e la turah i bas kiniteken nari. Kerina si ibahan kalak si la turah i bas kiniteken nari, dosa kap. Amin. Terjeng jenda si jadi renungenta. Si jadi tema man banta i bas minggu enda e me kap nggeluh i bas dame. Kekelengen ni Tuhan, perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda igelari Minggu Kesehaten. I ja i bas Minggu Kesehaten sekali enda, kita iajuk guna ngidah maka dame merupakan sada hal si sangat penting guna menunjang ku bas kesehaten manusia. Banci sibayangken, adi geluh manusia tetap i bas kecemasen, kekhawatiren, bage pe adi terus-menerus i bas konflik yang panjang, maka tentuna hal enda sangat mengganggu ku bas kesehatenna. E maka damai merupakan sada hal si penting guna sipelebeken i bas kegeluhen enda, janah Yesus Tuhanta pe igelari Juru Damai, sebab Ia enggo mperdameken kita ras Dibata i teruh keleng ateNa si la ersibar. E maka i ja lit kuasa Dibata, i je me lit dame terjadi. I ja dame lit terjadi, i je lit perpulungen ni Tuhan si dem alu kesehaten. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas bahan khotbahta minggu enda, i ja Paulus i bas bagin surat enda encidahken litna konflik internal i tengah-tengah perpulungen Tuhan i kota Roma. Konflik secara umum berdampak erbahanca perpecahen, dingen la siangkan. Perpulungen saling menghakimi, saling menyerang, bage pe encidahken maka kai si ipikirkenna e me kai si paling benar. I bas situasi enda perpulungen si kelengi Tuhan, Paulus mereken masuken kerna cara berfikir, bage pe cara bertindak perpulungen i bas perbedaan si lit. Sikap menghakimi kalak si deban tentu labo sada tindaken si tepat. Paulus mereken sada masuken maka prinsip si mehuli e me kalak si megegeh mbagiken pemeteh ras man kalak si lemah. Ola min sempat kita jadi bantu-antuken nandangi kalak si deban. Paulus mereken masuken maka ola min erkiteken pangan perpulungen e ndabuh ku bas dosa. Sebab i bas Kinirajan Dibata, aturen kerna pangan ras inemen labo jadi hal si penting. Si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate, ras keriahen si ibereken Kesah Si Badia. Masalah pangan kepeken banci jadi persoalen man perpulungen. Lit deba ngatakenca maka pangan tertentu la banci ipan. Lit ka deba ngatakenca cukup man gulen-gulen saja, la ras lit pengerana-pengerana si deban. Perpulungen si kelengi Tuhan, megati masalah-masalah si labo penting justru jadi pemicu masalah si mbelin i tengah-tengah perpulungen. Paulus mabai perpulungen guna ngidah ku bas keleng ate, sebab adi kita encedai ukur kalak, maka lanai bo kita engkelengi. Keleng ate labo erbahanca ukur kalak ceda, apalagi erbahanca kalak ndabuh ku bas dosa. Guna banci ndarat arah permasalahen si lit, maka Paulus ngajuk perpulungen i Roma guna ndarami kai si erbahanca maka tetap ia banci nggeluh alu dame, bage pe si peteguhi ukurta pekepar. Alu litna sikap nggeluh si bagenda, maka komunitas kalak si erkiniteken jadi sehat, kondusif, bage pe ngasup jadi usihen man jelma si nterem. Perpulungen si kelengi Tuhan, bas bahan renungenta wari si sendah enda, Paulus pe mindo maka ola min sempat kita encedai pendahin Dibata alu sikap-sikap si erbahanca ceda dingen perpecahen i tengah-tengah perpulungen e. Dingen ikatakenna alu kata pendungi i bas surat Paulus enda, ikatakenna, "Dungna mejuah-juah man bandu, o senina-senina. Pakennalah man bandu mulihi, janah tamakenlah i bas ukurndu pemindon kami e. Ersadalah arihndu, janah erdamelah. Janah Dibata si dem keleng ate dingen kemalemen ate ras kam gelah." Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage tetap siciptaken kedamen alu nginget kai si enggo ibahan Yesus Kristus si enggo mperdameken kita ras Dibata. E maka, kemalemen ate ntah pe kebahagiaan turah arah kita mengusahakan hubungan ras kalak si deban tetap dame. Adi bas Matius 5 ayat 9 katakenna, "Ketuahen me kalak si erbahan perdamen, sebab iakui Dibata ia me anakna." Enda merupakan sada hal si luar biasa i bas kegeluhenta. Perdamen si ilakoken kita jadi catatan penting guna iakuken Dibata selaku anak-anakna. Si peduaken, ikataken man banta, pusuh si dame ngasup meningkatken kepuasan dan perasaan bahagia. Kedamen i bas pikiren nampati kita i bas menghadapi perbeben dingen erbahanca kecemasen ras kebiarenta teratasi. La litna perasaan damai, la litna perasaan tenang, mabai kita ku bas gejala cemas, stres pe banci masuk, sulit medem, gampang latih, sakit perut, marah dingen sulit berkonsentrasi, bage pe hal-hal si la mehuli si debanna. Si peteluken, i bas kegeluhen enda perpulungen si kelengi Tuhan, kita membutuhken sada komunitas si ngasup mpegegehi sada ras si debanna. Enda me si tuhuna pentingna kehadiren gereja i bas doni enda, gelah perpulungen e banci min sisampat-sampaten, banci min sikeleng-kelengen. Jadi suasana gereja si sehat, perpulungen si kelengi Tuhan, e me suasana si dem alu sikeleng-kelengen, si erbahanca perpulungen e pe sehat. E maka mari sipedauhken, sipedauhi biak-biak menghakimi, menyalahkan, menganggap diri paling benar, sebab enda erbahanca permasalahan si terbelinen lalap muncul i tengah-tengah perpulungen. Janah si terakhir, perpulungen si kelengi Tuhan, hubungen si mbages ras Dibata mabai kita ku bas pusuh si dame. Kita ngidah uga luar biasana Dibata, mulai kin kita semakin optimis guna ndalani kegeluhenta bagi Musa si enggo ipegegehi Tuhan i bas bahan invokasiota. Bage pe kerina ancamen si lit i bas kegeluhen Daud. Daud pe ngidah maka Tuhan e me benteng keselamaten si erbahanca ia tenang. E maka marilah perpulungen si kelengi Tuhan, tetap sipelihara hubungen pribadi ras Tuhan, sipelihara uga kita banci tetap berhubungen, terkoneksi, si erbahanca kita tetap optimis i bas kerina perbeben si jadi i tengah-tengah kegeluhenta. Reh warina kegeluhenta, reh tambah mbaruna kita, reh ipelimbarui Dibata kegeluhenta, janah dungna dame sikerajangenta, janah kita pe lit i bas keadaan sehat-sehat dingen mejuah-juah. Dibata si masu-masu katana, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tangkas katandu ngerana man kami, Tuhan, uga arusna kami selaku kalak si erkiniteken i bas kami njagai kesehaten kami. Labo ngenca terjeng njagai pangan kami, tapi justru njagai pusuh kami si tetap dame, njagai hubungen kami si dem alu perdamen, terlebih-lebih njagai kedamen kami ras Dibata alu hubungen spiritual kami. Ajari kami, Tuhan, pengasup kami, gelah sehat-sehat mejuah-juah kami arah perdamen si hadir i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bujur melala man banta kerina si enggo tergabung i bas channel YouTube enda. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.